Ils sont arrivés en silence et par milliers. Voici l'histoire des discrets, ces Portugais qui sont venus nous aider à reconstruire la France. Tout commence dans les années 60. À cette époque, le Portugal est encore sous le joug d'une dictature autoritaire, celle de Salazar. Le pays est pauvre, figé, pendant que l'Europe de l'Ouest, elle, entre dans les 30 glorieuses. La France manque de bras pour reconstruire, pour faire tourner ses usines, ses chantiers, ses métros. C'est dans ce contexte que des dizaines de milliers de Portugais franchissent la frontière. Illégalement, souvent. À pied, en train, cachés dans des camions. Par peur, par espoir. Ils ne viennent pas avec des slogans, pas avec des revendications. Ils viennent pour bosser. Et bosser dur. Les hommes sont maçons, ouvriers du bâtiment. Les femmes, elles gardent les enfants, font les ménages. Tous acceptent les boulots que les Français refusent. Et pourtant, ils ne se plaignent pas. Ils avancent. Sans bruit, on les surnomme vite les discrets. Pas de ghetto, pas de vagues. Juste des familles entières qui se tuent à la tâche en rêvant d'un avenir pour leurs enfants. Et ce sont ces enfants-là, nés ici, élevés entre deux cultures, qui feront rayonner leur héritage. Mais les Portugais n'ont pas seulement construit des immeubles. Ils ont bâti un pont invisible entre deux pays. Ils ont apporté leur cuisine, leur langue chantante, leur sens du travail, de la famille, leur fado et leur saudade. Aujourd'hui, ils sont plus d'1,5 million en France, et pourtant toujours discrets. Pas de figure médiatique, peu de revendications communautaires. Juste une intégration exemplaire, lente mais solide. L'une des plus réussies de l'histoire migratoire française. Ils n'ont jamais crié leur douleur. Ils l'ont portée, en silence. Et ce silence aujourd'hui résonne comme une force. Que retenir de l'histoire des Portugais en France? Que la discrétion peut être une puissance. Que l'intégration réussie ne fait pas de bruit, mais qu'elle laisse des traces. Et souvenez-vous, l'histoire n'est jamais blanche ou noire, elle est toujours grise.